Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi an'ama bi ni'matil imani wal islam, wa wafaqna bil a'mali wal ihsan. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala man yaridil bil in'am. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu la takhunullaha wa rasulah wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah alaina abwabal ulumi wal fuhumi wansyur alaina min hazailmika birahmatika ya arhamar rahimin. Adapun sebagai pertemuan geutanyoe nibak suboh nyang berbahagia nyoe, marilah sama-sama taucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nibak uroe nyang berbahagia nyoe mantong geubi keuseumpatan keuhidupan keupada geutanyoe bersama. Mantong geupeugerak seuluruh langkah dan anggota tuboh geutanyoe. Mantong geupeusapat roh deungon jasad geutanyoe, seuhingga troh bak teumpat nyang beubahgia pada suboh nyoe, yaitu nyang ka lheueh talaksanakan zikir dan doa keupada ureuëng syiek geutanyoe banmandum. Adapun rahmat dan seujahteura keupada penghulu alam Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keupada al dan sahabat, ulama mutakaddimin dan keupada ulama mutaakhirin, dan keupada ulama-ulama nyang muktabar nyang tinggai sidroe sapat teuk sebagai penerus peutunyok geutanyoe bersama, peulindong geutanyoe bersama, tujuan dan maksud adalah untuk tacapai ridha Allah, yaitu syurga Jannatun Naim. Adapun salam hormat lôn tuan nyang pertama sekali kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum, dan penghormatan takzim keikraman lôn tuan kepada gurée-gurée nyang na di dalam jamaah nyoe, yaitu jamaah peujuang suboh, baik nyang dilakab sebagai Abi, Walid, ataupun Abati. Dan penghormatan takzim keikraman lôn tuan kepada seluruh jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, sesuai dengan firman Allah di dalam Al-Quran, "Ya ayyuhallazina amanu, la takhunullaha wa rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun." Geutanyoe udeb di dalam donya nyoe, mandum-mandum menginginkan kehidupan kebahagiaan dunia dan akhirat. Mandum-mandum tanyoe nyoe peureulée galak bahagia udeb dunia dan galak bahagia udeb akhirat. Bukti jih teuh, sabe-sabe tameulakée, taberdoa kepada Allah Ta'ala, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Ya Allah, nas'aluka ridhaka, neubi ya Allah ridha Droen ya Allah kepada kamoe. Arti ridha peue? Kasih sayang Droen ya Allah. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Neupeujiôh ya Allah daripada siksa dan api neuraka. Sabe-sabe tameulakée bak Allah. Nyan tanda geutanyoe ureuëng galak cinta kepada Allah. Dan tameulakée lom, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, neubri ya Allah, neupeuseulamat di dalam donya ya Allah, neupeuseulamat pada hari akhirat. Sabe-sabe talakée bak Allah, nyan tanda tanyoe nyang bahwa cinta kepada Allah, ya teuh di ateueh siksa Allah. Tapi, pada keunyataan jih uroe nyoe tanyoe galak dan cinta kepada Allah cuman di bibir saja. Bak babah sagai. Bak até na, bak até hana troh. Bukti jih teuh. Bukti jih watée geupeugét peungumuman, eunteuk malam tanyoe na beuet talangkah ramé-ramé, nyang na trok padit droe sagai. Óh taeu bak jamaah suboh, tanda cinta kepada Allah, galak bahagia udeb dunia dan akhirat, tapi óh trok bak keujadian jih hana. Berarti, untuk kebahagiaan udeb dunia dan akhirat, talakée bak Allah, nyoe seukeudar di mulut saja. Maka di dalam Al-Quran, "Ya ayyuhallazina amanu," wahai orang-orang yang beriman, "la takhunullaha," janganlah engkau mengkhianati Allah, "wa rasulah," dan janganlah engkau mengkhianati Rasulullah, "wa takhunu amanatikum," dan janganlah engkau mengkhianati amanah Allah. "Wa antum ta'lamun," sesungguhnya kamu ketahui, toh uroe nyoe nyang geupeurintahkan oleh Allah, toh uroe nyoe nyang geularang oleh Allah, mandum tatutôh tanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe ureuëng Aceh mandum taturi, toh nyang hareuem, toh nyang meukruh, toh nyang mubah, toh nyang haleue, mandum tatutôh. Tapi pakon uroe nyoe tanyoe hana toe deungon Allah. Padahai tujuan dan udeb geutanyoe adalah cukup jiôh mantong peurjalanan. Peurjalanan udeb untuk menuju kepada syurga ataupun rot kepada neraka cukup jiôh peurjalanan. 12 boh teumpat teuk nyang akan talalui. Nyoe barô padit boh teumpat, nyoe barô teumpat nyang keupeuet tanyoe. Toh teumpat nyang keupeuet? Dari phon alam khayal. Toh alam khayal, alam hana mupat lom tanyoe. Berpindah daripada alam khayal menuju kepada alam sulbi. Dub na treb pada alam sulbi nan? Hana treb. Meunyoe teukeudi ka meurumpok jodoh, baru berpindah daripada alam sulbi menuju kepada alam kandungan. Alam keulhèe. Padub treb pada alam kandungan, inan ka lheueh geuteuntukan. Ladôm na dalam alam kandungan 9 buleuen. Ladôm na dalam alam kandungan 8 buleuen. Ladôm na nyang 6 buleuen. Ladôm na nyang 3 thon. Bèk teukeujot neudeungoe 3 thon dalam alam kandungan. Soe nyang 3 thon? Imam Syafi'i. Itanyoe meunyoe 9 buleuen, lewat 3 uroe mantong ka sibok teuh. Ka taplueng bak ma bidan, "Hai paki, nyoe ka lewat batas watèe nyoe paki, ka yo that-that." Tapi jameun uroe jih mak Imam Syafi'i, sampai 3 thon geukandong Imam Syafi'i, meunan lahé u dalam donya, langsong jeuet geuhafai Quran. Pih jeuet itanyoe maken treb udeb pada alam kandungan, maken göt. Meunyoe bagah lahé, 6 buleuen ka lahé, nyan sakét ulèe ureueng lahé u donya. Pih jeuet óh trok tanyoe u dalam donya, óh ka rayeuk bacut kon geukheun, beuthat hék tapeugah haba ngon kah, lagèe aneuk miet han sép buleuen lahé. Ha, berarti beutôi nyang han sép buleuen lahé tanyoe hék. Maka, udeb di dalam alam kandungan, keubiasaan 9 buleuen. Peue makanan tanyoe 9 buleuen di alam kandungan? Cuman darah. Darah daripada seorang ibu. Nyan keuh tajieb sabe-sabe. Sampai trok 9 buleuen. Ijok laén ék teuh makanan, han, cit nyan makanan laén. Berpindah daripada alam kandungan menuju kepada alam dunia nyang teungoh tanyoe rasakan. Kuta makanan alam dunia, pisang salé nyang tajak lewat phon ibu, ayam penyet, sie leumo, sie kaméng, dumpeue abéh tapajoh geutanyoe makanan nyang na di dalam dunia. Padit treb tanyoe udeb di alam dunia, keubiasaan umu ghaleb tanyoe 63 thon sagai. 63 thon udeb di dalam alam dunia, lheueh nyan ka beupindah keupada alam kubur. Alam kubur kuta makanan laén lom. Seandai jih tanyoe udeb di dalam dunia nyoe, geujok makanan nyang na pada alam rahim nyang tanyoe pajoh beureukan ék teuh, han ék teuh. Karena berbeda tempat, berbeda makanan, berbeda fasilitas nyang geutanyoe laksanakan. Makanan geucok darah makanan tanyoe pada alam kandongan, sikhan glah geukheun, "Hai, nyoe pat makanan tanyoe yoh na dalam alam kandongan, neujieb keudeh ék teuh." Han. Luwat that-that. Pakon luwat teuh? Karena kon lé makanan tanyoe nyan. Karena makanan tanyoe sie leumo, boh anggeur, boh apel. Tapi berpindah pada alam dunia menuju kepada alam kubur, inan laén lom makanan. Kuta makanan pada alam kubur, yaitu amal. Dubna treb pada alam kubur, hana geuteuntukang sampai uroe keubangkitan. Nyang keuh pada alam kubur nyan keuh untuk menanti-nanti, untuk meuhayeue-hayeue ibadah tanyoe, nyoe nyang ka lheueh tapeubuet di dalam alam dunia. Peubuet di tanyoe, peue tapeugét pada alam dunia. Karena kehidupan di dalam dunia nyoe adalah cuman untuk menunggu kapan akhir kehidupan tanyoe. Preh maté tanyoe nyoe. Preh pajan akhé udeb. Untuk tamong udeb, ya Allah, ya Tuhanku, neubi peupanyang umu, ya Allah. Beusampoe 100 thon han ék tamong udeb. Ék tamong udeb tanyoe panyang umu han ék. Ureuëng hira. Ureuëng hira, ureuëng jaga tanyoe han ék jaga. Pampers geupakée, tieb-tieb uroe geurah ék geuteumanoe han ék. Peujeuet mandum-mandum na batas waktu. Jadi berpindah daripada alam dunia kepada alam kubur, nyang keuh inan barô teukeujot teuh. Peue lôn mita, peue amal nyang lôn pajoh. Maka geuriwayat oleh Imam As-Sayuti nyang bahwa bak siuroe lé raja geupeusapat peureté prajurit-prajurit mandum. Geupeusapat peureté prajurit-prajurit mandum, geuhôi nyang bahwa prajurit lôn uroe nyoe dong ikeue mandum. Jadi lé raja geuhôi prajurit nyang na dalam keurajeuen. Geukheun lé raja, "Nyoe di antara ramé-ramé nyoe lôn cok lhée droe." Soe lhée droe? Si A keunoe jak, si B keunoe jak, si C keunoe jak, lhée droe. Nyoe ikah lhée droe nyoe lôn bi tugaih maséng-maséng. Geukheun bak prajurit nyang laén, "Kajak cok umpang siat lhée boh." Jak cok umpang lhée boh. Lé si A geujok umpang saboh, keupada si B geujok umpang saboh, keupada si C geujok umpang saboh. Geukheun lé raja, "Nyoe ikah A, umpang nyang ka lheueh lôn jok nyoe, kapasoe beupeunoh makanan nyang galak-galak kah, nyang hawa kah, nyang makanan nyan mangat bak kah, nyan mangat bak lôn. Ék kapajoh ikah, ék kapajoh ilôn, kapasoe beupeunoh. Ikah B pih peunan, nyoe umpang nyoe kapasoe makanan nyang paleng mangat. Nyang ék kapajoh ikah, ék kapajoh ilôn. Ikah C pih meunan, kapasoe makanan. Dalam jangka 3 minggu, nyoe eunteuk kabalek lom keunan. Ikah A kajak u tunong, ikah B kajak u timu, ikah C kajak u barat. Lhée droe awak kah dalam jangka 3 minggu, peunoh hana peunoh kapuwoe ata nyan keunoe." Gét raja. Teubiet lé man lhée droe ijak u timu, u barat, u baroh tunong. Jadi, lé si A Nyoe bah kupasoe makanan nyang paleng-paleng mangat nyang umpang nyoe. Ibloe ruti keju, ibloe boh apel, boh anggur, nak galak raja. Ibloe ruti, ibloe ayam nyoe, ibloe ayam jih, ibloe makanan nyoe, pokoknya ipasoe nyang paleng mangat-mangat. Nyan, peunoh umpang. Lé sibée, alah. Peue mangat-mangat that keu raja. Igobnyan ka biasa geupajoh mangat. Bah tapasoe mantong boh ubi, boh reuteuk, boh putéh, tapasoe ju keunan. Bék hana mangat ngon raja bah tapasoe ruti nibis dua boh bak keunan. Bék hana mangat ngon raja. Peunoh ipasoe, lé sisé, alah. Peue mangat-mangat that keu raja, gobnyan sabe-sabe makanan mangat. Hai tapasoe makanan mangat. Bah kupasoe boh-boh ubi mantong. Bah kupasoe boh-boh keumudée mantong. Alah tatiek boh-boh sawét ngat geuteupeue kiban nyang boh sawét, geupike eunteuk boh kurma. Bah tapasoe puta-puta nyang galak that mantong, boh-boh u, boh-boh lupieng tapasoe ju keunan. Nyan lé sisé. Jadi lhée droe nyoe beda ipasoe. Jadi paih trok sigoe minggu, woe bak raja. Geupeugét peungumuman lé raja untuk berkumpul prajurit mandum. Wahai prajurit lôn mandum, nyoe berkumpul nyang bahwa ureuëng nyoe lhée droe ka geuwoe. Jadi, geukheun lé raja, "Ikah A, ikah B, ikah C, ka lheueh kapasoe peunoh nyan, kapeutamong lipat na kamba lhée boh ka lheueh kamoe seudia, kamba A, kamba B, kamba C. Kapeutamong dalam kamba nyan siat ikah A, kapeutamong dalam kamba B, ikah C, kapeutamong dalam kamba C." Ipeutamong maséng-maséng u dalam kamba. Trok u dalam kamba keudeh, geupeurintahkan lé raja bak prajurit, jak siat gunci pintoe. Tôp pintoe gunci. Cok aneuk gunci jok bak lôn. Geukheun lé raja, "Nyoe makanan ka lheueh kamita dalam jangka 3 minggu, makanan nyoe kapajoh lé awak kah dalam jangka 3 minggu." Geukheun bak si A, ikah A pih meunan, ikah B pih meunan, ikah C pih meunan. Nyan makanan nyan, makanan nyang paleng mangat bak kah, nyan bak lôn pih mangat, kapajoh dalam jangka 3 minggu. Lé si A, alhamdulillah. Kupasoe mangat-mangat bunoe boh anggur, boh apel, ruti keju. Lôn pike raja pajoh. Padahai keudroe ku lom. Alhamdulillah that. Lé si B, alah. Keupeue kuak pasoe nyoe boh-boh ubi bunoe? Sakira kuteupeue droe kupajoh bunoe kan kupasoe mangat-mangat dalam jangka 3 minggu. Lé si C, ya Allah. Peue kupasoe bunoe boh sawét kupike keu raja pajoh padahai droe ku lom pajoh. Puta kupasoe boh ubi, boh lupieng keunoe droe kupajoh. Maka geupeugah lé Imam Ar-Razi, nyan tamsilan keuhidupan tanyoe dalam dunia. Tanyoe udeb di dalam dunia nyoe, mandum na umpang droe teuh maséng-maséng saboh sapo. Mandum na umpang. Jadi dalam umpang nyan, nyang keuh nyan tapasoe uroe nyoe, puta tapasoe tanyoe. Meunyoe teukeudi tapasoe amal keubaikan, nyang keuh amal keubaikan singoh nyang tacok pada alam kubur. Geupeugah bandengan, alam kubur nyoe adalah kamar. Dalam jangka 3 minggu waktu ka lheueh geuteuntukan lé Allah Taala, tanyoe udeb di dalam dunia nyoe geubi batas watée udeb. Tamong nyang kamba, tamong pada alam kubur. Puta tapajoh ka lheueh tamé di dalam dunia, dalam umpang nyan, ka keuh ideh pada alam kubur nyang keuh nyan tapajoh. Meunyoe teukeudi peuleupeuk sawét, boh sawét geutanyoe tamita amal gét, amal brok inoe tamita di dalam dunia, nyang keuh amal brok nyan tanyoe pajoh. Peujeuet keuhidupan di dalam dunia adalah menunggu kapan akhir keuhidupan tanyoe. Bék tapike uma seunang that gob kaya, jai péng, nyan cobaan geubi lé Allah. Gasien cobaan geubi lé Allah, kaya cobaan geubi lé Allah, sehat cobaan geubi lé Allah, sakét cobaan geubi lé Allah. Bék tapike ureuëng kaya nyan ka sayang lé Allah, kon, cobaan nyan cit. Ureuëng ka sehat tiga that nyan cobaan geubri lé Allah. Geuneuk sehat gobnyan dubna ék ibadat. Geuneuk kaya gobnyan dubna ék ibadat. Geuneuk gasien gobnyan dubna toe ngon Allah. Pih jeuet tanyoe tameulakée bak Allah Taala, "Allahumma ahyina bil iman." Sabe-sabe tameulakée, "Ya Allah, neupeuudeb kamoe dalam golongan ureuëng nyang beriman. Wa amitna bil iman, ya Allah, neupeumeuninggai kamoe dalam golongan nyang beriman. Wahsyurna bil iman, ya Allah, neubangkét kamoe dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang beriman. Wa adkhilnal jannata ma'al iman, neupeutamong, ya Allah, dalam syurga, dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang beriman." Pih jeuet uroe nyoe adalah modal tanyoe udeb di dalam dunia cuman ileumé. Ileumé. Ho nyang tajak uroe nyoe cuman ileumé modal. Meunyoe teukeudi hana ileumé, nyoe singoh watée trok pada hari kebangkitan, pada alam kubur singoh, hana peue tapeuseumbahan di hadapan Allah. Seumbahyang uroe nyoe deungon ileumé. Toh seumbahyang deungon ileumé. Mulai phon tadong, tatakbiratul ihram, Allahu Akbar. Hai'ah langsung. Hai'ah keulakuan. Wa hai'atuha asyaratun asyara khaslatan, geupeugah nyang kitab. Dan bermula keulakuannya sembahyang itu 15 perkara. Pih jeuet ileumé. Meunan phon tadong, meunan laju ileumé. Toh hai'ah keulakuan tanyoe sembahyang. Yang pertama takbiratul ihram. Cara tanyoe takbiratul ihram kiban. Geupeugah dalam kitab, watée tatakbiratul ihram, tabeuet dua jaroe nyoe bertentangan dengan dua bahu dan ibu jari nyoe beukeunong leumiek punyueng bacut. Allahu Akbar. Pih jeuet ladôm kon geutakbir, "Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar," lagée ureuëng drop manok. Pih jeuet, meunyoe teukeudi na ileumé tanyoe, na beuet, na tajak beuet, geupeugah gurée muphom tabeuramalkan, Allahu Akbar. Tatuoh laksanakan. Pih jeuet bateue-bateue seumbahyang. Bateue seumbahyang na 11 peukara. Peue bateue seumbahyang 11 peukara? Di antara laén ilée, tagreuhem ka biasa, nyang meurumpok keubiasaan tanyoe. Tagreuhem meunan takbiratul ihram nyang ladôm teungoh dong jamaah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tanyoe makmum. Teungku imum si ka muphom. Ureuëng greuhem dalam seumbahyang, bateue seumbahyang. Han sah seumbahyang. Teuma meunyoe ka tagreuhem, ka hana sah. Kiban cara cit, seumbahyang lé. Nyan, pih jeuet watée tanyoe talaksanakan, beutatutoh-toh nyang bateue, beutatutoh-toh nyang hareuem, toh nyang meukruh dalam seumbahyang, beutatutoh. Teuma meunyoe teukeudi ata nyan mandum tapeugah keu tanyoe, pakon teuma ilôn nyoe hana meuubah-ubah naseb lôn? Nyang keuh tanyoe nyoe salah dalam melaksanakan salat. Maka, dengan amal ibadah tanyoe mandum-mandum nyoe, semoga jeuet keu amal ibadah tanyoe nyang tapuwoe tapeuseumbahan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, hanya demikian yang dapat lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.